kaçışma ve panik anlarını zaten vereceğiz ama İsraillerin şu anda binalarının altındaki yaşam durumlarını bir aktaralım. Otoparklarda yaşıyorlar. Hani sığınaklara inmek bir yana, otoparklara çadır kurmuş durumdalar. İsraillerin an itibarıyla hemen bu DSF'nin altında arkadaşlar. Evet, şu anda yaşama koşulları, yani sığınaklara inin deniliyor ama yani yaklaşık 1-2 saat içinde sürekli sığınaklara inin çağrısı İsrailler yaşattıklarını yaşıyorlar. An itibariyle onları bezdirmiş durumda. Otoparklarına böyle çadır kentler kurmuş durumdalar. Şimdi gelelim bugünkü saldırıya. İran'dan İsrail'e 8 günün en büyük füze saldırısı devam ediyor. Şimdi görüntüleri verebiliriz. 6 yeri vurduğu söyleniyor. İlk önce 20 dedi. Daha sonra 25 balistik füze fırlatıldı dedi. Ama nihayetinde devrim muhafızları Gerçek Vaat 3 harekatının 17. dalgası başladı açıklamasını yaptı. Devrim muhafızlarından bundan sonraki her dalga daha şiddetli, öncekinden daha şiddetli olacak deniyor. Bakın burası Hayfa. Saldırılar, füzeler. Çağlar Hocam, siz lütfen görüntüleri bizim için yorumlayın, bizim için değerlendirin. Çok etkili değil mi şu anda İran'ın saldırısı? Şimdi efendim şöyle, o 2-3 günlük şoku atlattıktan sonra devrim muhafızları ya da hangisi bilemem ama çok şiddetli bir şekilde elinde bulunan bütün füzeleri kullanıma sokmuş. Devrim muhafızları yapıyor Devrim muhafızları. hocam. Kullanım konsepti şöyle Sayın Hanım, yani misliyle mukabelenin ötesine geçmişler, ancak şunu görmek gerekiyor. İsrail gibi sivil tesisleri değil, ağırlıklı olarak asker hedefleri, komuta yerlerine, lojistik üsleri atılıyor. Hayfa limanına bakınız, şu anda atılanlar kuvvetle muhtemel Siccil veya Fettah füzeleri. Bunlar bildiğimiz üzere hipersonik füzeler. Bunların durdurulması imkansız. En önemli özellikleri tespit edilmeleri çok yüksek hızda, tesir yarıçapı çok yüksek, tesir ettiği alan çok geniş ve çok ciddi bir hasar veren füzeler ve İran bunları kullanarak, biraz önce sevgili Ali ile de içeride konuşuyorduk. Eskiden birkaç gün önce hep gece atan İran artık konseptini gündüze de evirdi. Ne demek bu? Neyi bu şudur, gösterir? yani ben artık hedef istihbaratını ele geçirmiş vaziyette. Yani artık aktif bir şekilde karşılık verebiliyor. Gece yapması şuydu: elindeki füzelerin belki görülebilme ihtimaline uygun olan hedefleri, görülmeme ihtimaline uygun olan füzeleri kullanıyordu ama artık elindeki hipersoniklere bastı. Durdurulması imkansız. Evet, artık bir şeyi, bir de şu var tabii ki 2-3 günlük o yaşamış olduğu travmayı atlattığını görüyoruz. Hatta İran'ın. Hatta şunu da ifade edebiliriz Sayın Hanım. Yani gördüğüm kadarıyla bu füze türbülansı ve füze muharebeleri, yani bu durumda İran'ın durum üstünlüğü elde ediyor gibi bir görüntüsü var. Tabii vermiş olduğu hasarı buradan görebilmek çok, nereleri vurdu, hangi üsleri vurdu, İsrail'in devam edebilme, savaşa devam etme imkanını kırdı mı kırmadı mı göremiyoruz ama şu bir gerçek ki algısal, sosyolojik olarak bakıldığında İsrail, öyle biliyorum ki yani 1948'den bugüne kadar böyle bir ateşe maruz kalmadı. Bir şeye vurulmaya maruz kalmadı. Yani bu Hizbullah'ın, Hamas'ın veya da Husilerin attıkları 2-3 gün sürüyordu biliyorsunuz. Yani tabii. Çok şey değil ama bakın bu çok ciddi bir şey. İsrail halkı böyle sığınaklara inecek, çadırlarda yaşayacak. Bütün İsrail'de şu algı var. Sığınaklara inmekten bıkmışlar. Otoparklarda çadır kent kurmuşlar. Evet, yani o derece yoğun demek. Yani burada şunu görüyoruz bir kere. İran açıkçası kendisinden beklenen, o cesametinden beklenen tepkiyi nihayet göstermeye başladı. Bu bir. İsrail'e şunu da söylüyor: sen vurmaya devam et, daha misliyle devam edeceğim. Hani o ifadeler kullanıyor diye Sayın Hanım, hani kliplerle cevap veriyordu ama bunun realitesini yaşamaya başladık. Birincisi, bu dediğim gibi hipersonikleri devreye soktu. Yani bu Sicil'i, Fettah'ı ve diğerlerini devreye soktu. Etki sağlaması durdurulamaz olan hipersoniklerin düğmesine basılması. Evet efendim, bakın şöyle birkaç minik bilgi vereyim. Bu hipersoniklerin... Canavar füze diye anılıyor bunlar. Efendim, Hürremşehir, Hayber füzesi, Hürremşehir diğer ismiyle. Yaklaşık, biraz önce sevgili Altunbaş da ifade etti ama Altunışık, özür dilerim, 2000-2500 kilometre menzili olan gerçekten çok hızlı, yani 14 Mach. Mesela bakın, Sicil 14 Mach, yani ses hızından 14 kat daha hızlı. 4300 kilometre. 4300 kilometre ve saniyede 340 kilometre giden çok ciddi füzeler. Bunların en önemli özellikleri, bunlar böyle şeyden sonra, Sayın Hocam, atıldıktan sonra stabil olarak hedefe gidenler değil, havadayken de rotasını değiştirebilen, manevra yapabilen çok üstün niteliklere sahip füzeler. Burada sorumuz şu olabilir ama, ne kadar var İran'da bu? Kaç tane kaldı? Bunu yani hep soruluyor zaten. İran bu yoğun mukabil füze harekatını
ya da elde etmeye yakın olduğu bu durum üstünlüğünü daha ne kadar devam ettirecek? Bu 2 haftalık verilen süre içerisinde bunu ısrarla devam ettirebilecek noktada mı? Bu ayrıca incelenmesi gereken ama elimizde buna yönelik olarak herhangi bir envanterde şu anda bende öyle bir sayı yok. Yok. Tahminler var. Tahminler var. İsrail için söylenen ise o da çok enteresan bir yaklaşım. Yani Amerika desteklemezse 11 gün. Zaten destekleyecek Amerika. Yani desteklemezse üzerine bir kurgu biraz sağlıklı olmaz. Ama yine bu füzelerin bakın bir özelliği daha var Sayın Hanım. Nükleer başlık da takılabilir bu sicillere. Çok büyük tesir yarıçapı olan silahlar. Önemli olan şey şu. İran'ın 2-3 günlük o istihbarat ve güvenlik zafiyetinden sonra İlk kısa sürede darbe. toparlanması, önemli komutanlarının etkisiz hale getirilmesine rağmen devrim muhafızlarının ve toparlandıktan sonra bir de şu önemli, doğruluk payı çok yüksek. Yani hedefe isabet oranı çok yüksek atışlar var. Şimdi atış yaparsınız öylesine. Attığı hesabı diye bakır. Hani gider arzu edilen hedefi vurmaz, başka yere vurur. Ama bakıyoruz ki doğru isabet oranı çok yüksek atışlar var. Dün yanılmıyorsam bir hastaneyle ilgili bir oldu, polemik konusu oldu. Onun da hemen yanında bir üs var. Oraya attıklarını İran söyledi. Söylüyor. İran'ın bir de tabii bu uluslararası kamuoyundaki algıya ben katılmıyorum. İran'ın uluslararası insancıl hukuka aykırı olarak sivil yerleri, çocukları falan vuracağına dair İsrail'in bir kontra algı harekatı oldu ama İran ne olursa olsun yaşadıklarına rağmen böyle katliamcı bir profil sergileyecek bir ülke olmadığını ben değerlendiriyorum. Hocam şimdi arkadaşlarımdan bir rica ettim. Bir fotoğraf, önemli bir fotoğraf. Öyle bir şey ki yani bunun efendim başlığının içinde şu var, bu patlayıcı falan ona gerek yok. Zaten fiziksel olarak bu korkunç, devasa herhalde. Şimdi arkadaşlarım yayına hazır. Evet, şu anda ekranlarda. Ya bu zaten yere düşse zaten duman eder. Yani sadece fiziksel düşmesi bile. Tabii. Kendi cesametiyle bir sürü kişiyi yapar. İsraillerin bulunduğu noktaya düşen füzenin kalıntılarından bir kısım. Evet. Nedir hocam bunların büyüklüğü? Gerçi burada bütün hepsini veriyoruz. Şöyle hani evet. Büyüklüğü olarak hani 14 metre uzunluğunda yanılmıyorsam daha da fazla olabilir. Ama yani şunu görmek lazım. 4200 küsür kilometre hızla giden 500 kilogramlık savaş başlığı taşıyor. 500. Yarım ton bakınız. Sadece savaş başlığı sicillerde. Yani bu çok güçlü bir silah. Yani İran sicilleri kullanarak, daha doğrusu bunu neden kullandığına bakalım. İran şunu düşündü. Hep stratejik savunmada kaldı, aktif savunmada kaldı. 2-3 gün, bu da normaldir biliyor musunuz Sayın Hanım? Yani çok kötü bir baskın yemişsiniz. Komutanlarınız öldürülmüş, emir komuta birliğini sağlamak, o silahları yüzeye çıkarmak, ateşlemek. Yani reaksiyon süresi, harbi hazırlık süresindeki o vurulmalardan sonra toparlanıp karşı harekata başlamak. Çağlar Hocam 6 gün mü sürdü böyle toparlanması değil mi? Sanki tabii, hani önceki günden itibaren vuruyor ki normal diyorsunuz. Beklenenin üzerinde bir baskı yendi Sayın Hanım. Yani ama bir de şu var tabii, tırnak içinde bunu söylemeden geçemeyeceğim. Yani bir ordu bu kadar baskına uğramamalıydı yani, o ayrı bir konu. Evet. Yani toparlanması çok zor çünkü İsrail'in hedef listesine baktığımda, atışlarında analiz yaptım harita üzerinde. Önce Tahran ve güneyindeki o Fordo bölgesi, nükleer tesisler, evet suikastlerle bilim insanları, ama batıya doğru yani hududa yakın tarafta ise özellikle erken ikaz, hava radarları, işte gözetleme tesisleri, yani körletme yaptıktan sonra bu yaptı. İran muazzam bir şok yaşadı.